Kardon, Nilimonjerong Pipik, Pinibirta, Arjuponita. Dwarbagori Rongasar Amai Penke Chengsi Angdeng Traditional Village Council Aseke Kipipon. Karbi Akhe Methang Chari Chalonaja Kong Kachepang Tangji Lapen Messen Pen Rong Rup Kachelangji Aphan Chief Judicial Magistrate along Advocate Klembom Atum Pen Seke Kipipon. Aroni Pai Kreke Thom Arni Cultural Complex Rong Marjong Dolamara along Dwarbagori Rongasar Amai Pen Seke Kipipon Ajay Mek along Sar Gobin Teron Dwarbagori Rongasar Amai Lapen Sar Davidson Terang Chunbang Penajok Alohi Sarpo Advocate Sar Theronghi Advocate DS Lekte Advocate Salvation Timung Lapen Advocate Jiwon Be Atumaphan Kapachini Pon Ahut Karbi Apohopen Archupon Tangte Bang Swamaya long Alohi Sarpo Atumpen Kaningje Pon Alam Thile Arjuponik Sinang Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News. Pini labang so kiwang aputak nang lehin ben pilo kipuji pini labang so nang itu certificate long lodi gang burat tum hoi pen. Nam tum ko an ajor dolon tela gang burat tum hin pen. Nang tu la certificate long lok pen. Ajor ke pulol tang te ajor ke mithang lai sipa bi pulol ja gom pe. Council long lok ho jitame 1954 pen kolam pen pulo so kota ke so certificate ye traditional ane ila TVC traditional village court ba village council laga 1951 so 54 pen sita ini to mali jipa do thekite council kunta claim thekite lo along balong organize na pe bang ta ajunong le sita me non bang non ta na pier lo rong asar Dwarbagori upon already Pitang si 134 kichok kita jak dugawo ta asong bompen ke submit am tang bangge 118 angini tum submit la 118 arong tum amithang char jak hekma putak alam si pinan nge thek da joni si pini ni tum amithang jak kong jini dalomate so joni si tum seki pa develop pini etum advocate mitana ki tono no rupi lo lang itu konta advocate atau mana bang dia advocate dengan itu orang si abang sesi ini mungkin tapi nombor ini bang lelo ni tum Dwarbagori MAC PM alang lihin ben kami ni tum pan kicu kedua be pan kedam Nasonda si non long ni bilang hala long ni long anta alang itu siram bom la lapen la son thosi ni tu makimang ni tu maningkang tu je rong asara adon kina rong asara tu mapan sitame la pilho komphala arong kina rong asara long mapan sitame komphala ki rep je pan mage Dwarbagori iya miosi ninje je ta kapre ninje ba ribon bisini ajita julong lela tapi non kita mentang gicun ta ini tum Dwarbagori long gicun son thot ke along apet ta long so certificate ke ron gini thek long lela so te bulong te ini tum phanang sirap ninji am sa sisteme sirap nun bom dila la ni tum kimang son an tam isi gini si traditional bina pon majok ka khoi nang klok te ke rong ma masih kuno desi konten ini bilang nang ke Davidson terang nili Dwarbagori mate nirep pernah nirep hawar Greater Hanjanglangso Inter Club Football Championship 2023 Aparman ke pathu ke pangchingpon Aruni Pai Krepli Arni kang sampor Pai Hinira aci tim apor malompen Hanjanglangso Sports Association Pathua Club along Hanjanglangso Sports Association alama HSA Meipu Jiwan Chandra Pathok Arideng Pensi lama ingthurpon Alangli long kachirap kachitodun Pratap Singh Rongphar Karlitang Lokhom Singh Rongphar lapen Karlitang Sikateron Piaphan Chikimupon Apithu Alohi Pachini Apor and Ponsi Jameson Peron Kachirap Kachitodun HSA Chunbang Amit Puran Terang Lapen Rup Singh Tokbi Alohi Sarpi Aman Pen Kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi Manpeng Alohi Pen Chetongdun Manpeng Alohi Pen Kachetongdun Kasa Dun Meipu Jiwan Chandra Pathok Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Bukajan VDC Chairman Bodhi Chetri Kasa Rap Chunbang Philip Teron Kasa Klembang Robi Rongpi Bukajan Lamps Chairman Sar Et Inghi Rajan Rongpi Pencheng Lok Kethe Kidingatum Chetongdun Si Kepathualong Aliralon Pidun
Hanjanglangso Sports Association atum chepatir pipon pen Greater Hanjanglangso Interclub Football Championship 2023 kapathupon Labangso Football Championship kapathupon laki Karlitang Lokhon Sing Rongphar Karlitang Sikateron pi Karlitang Kongching Timung lapen Kanam Hanse pi atumamen pensi pathupon Labangso ke pathupon aterana tum laki Nihang Archim FC lapen Waisong FC aterana tumsi Ingtangkring pen kapathu chepatipon lo Waisong FC ateran atum kapathu kethek muchot ajok Nihang Archim FC ateran atum aphan 5-2 goal pen parempon. Buka jampen sarkuru be Karbi Anglong News. Party Dhorom Plak Plipin Pen Border Pothak Sigjit Kaching Waipo Karbi Anglong Autonomous Council Pen Patir Piponsi RG Dinklui Pen Border Alam Ki Juruni Flengun Edensi Pini Bangso Pothak Sigjit Pen Party Dhorom Lapen Song Chipu Pepin Pen Matipung Garden Hall Along Chingki Chingwai Pedopon Laso Along Non KAC Kachari Abang Pu Dr. Tuliram Ronghang CEM Kachipaham Pu Mayalong Chitongdun MP Horan Singbe MLAs EMs MECs Lapen Congress AAP NPP BJP ASTC CPIML APHLC Social Organization Student Organization Khasi Organization Rongasar JCCPA Lapen Abarim MPs MLAs EMs MECs Lapen Keongdung Organization Kithekedingatum Chitongdun Pen Adap Bajikri sia por pen pangcheng ponsi chingki chingwai mate bidi sore chithan chimum ponsi prabjen pen border vigilant committee pu seng ponpu lapen asonson Assam State Border Committee aphan pachini dun prabjen pen monsam padoji aphan siding ponpu pusi KACCM pen pachini pon News Desk Report Karbi Anglong News Met kinil tum akapreka sayang deng kali akapreka agenda kali Meghalaya State pen Karbi Anglong interstate boundary puthak ahoya duye puthak lapen ke Nagaland lapen ke interdistrict ahoya duye puthak sin chingwai ching sailo lapen da ke bang ke political party Karbi Anglong ke doan lapen student organization ke doan lapen civil organization ke doan lapen ke dak intellectual ke doan lapen ke abarim IMP Dr. Jointo Rong Pipen Chenglok Dr. Mansing Rong PMLA abarim pen Chenglok penan song ke doan pen chingwai ching sai si je nitum pinie bang ke rai pon lo je dak Assam government pen kitik pon a committee Pijus Hajurika laso ahoya du laso kapichun jipa committee bang ke teng pon lo la pen chingki si thanang po pen si pichun nang po Ilitum boundary ke 1951 pen ilitum bang ke Government of India notified boundary do la pen ke natural boundary do hula haya teng pen si ni tu bang ke aduya haya put hake hula so teng pen si long nang ji pusi pini cerai lo la pen ke cekroisar lo la so teng pen si chingki je than pen si la so dan ke parliament solution bang ke hula 1951 la pen 1969 Meghalaya State Reorganization la pen ke full-fledged state kipia hot 1971 Meghalaya State tumphan kipia teng pen ni tumphan Survey of India laso ke hokpon 10,434 square kilometer along le laso bangke laso teng si thot nang ipusi cherai pon lo la pen chingwai ching sai pen si laso alam ki bangke pijut nang po pusi ni tum bangke budi suri chibi la pen non suluk sudak dak Meghalaya long dak lang hem pipen chenglok khandule long la khasia tum ba jointia tum bang pen inun bahini tum phan apran karnu je phan si alang tum abudi kangli men ke claim je phan ka boria abang pubang phe tum phan da ini tum house pen condemn pon lo la pen la son ke claim kle de je phan monon phila son sayang deng kapa vida je phan ni tum je dak border Vigilance Committee pun tum ini pen hok ponon tum thik pon lo hodak local tum sido po ada local tum ben si jara birta ben nang pele po la so teng ben sin tum ka pichun ji phan tum mori pon po pusin tum pinia bangke dak sayang dem pe pon lo la ben che kroi sar ben si la so dang ben ke pini bang
bonglong tok biarong asor thur paksi mithanga rong kachileng atowar kachisilam aruni phai cricket homani lang phera hawar ke parlo lakhahini balijan bonglong tok biarong asor mithang kachileng atowar kachisilam lasonsi kidam tangani pensitami lapuson kachileng atowar ki memeda jok kidam kebang akatura anparta kesukyun ikachi ponsitami kasiksak dokoga joksi alang litum pen non kachari bomba party at tumalong towar hangdunu bonsitami non puarni anta kichunang thekchi theklong le dera jok pini rogi si thor paksi idonalong pharo phochi rung pensi alang litum towar pen boulder pitching sitami chisilam pon lapason taunari kedodun kokopita kilang nangpa phihu bason pusi bonglong tok biarong asora tumpen ningduk chipaklang lapen ki non ki do bom lokele misimati iye madhuram lekthia phan pusitami chuningri padikrimsi drain lapen ki to warabang nang pivek thamati nang pivek nang pupusi ki hang pedopon news text report Karbi Anglong news Karnataka state along aruni phai cricket homani ward lakha ponsi congress songotum chipahai pondet Karnataka state along kedam tangkilik do dea prangpen BJP apidong angkur ke pachisak longji aphan prime minister Narendra Modi pen sitami humri damsi pinangan Karnataka arat aphan thantikanglo kiliga hut Karnataka arat ward nang joknon than ponsi pinangan bor ipondo sitami aphi kilik do det pen aruni phai cricket homani ward lakha ponsi congress songotum hai pondelo labang subke haipon ang theke BJP atum 66 seat JDS atum 19 seat others 4 seat lapen Congress asong atum kaduka pen 135 seat pen chipa haipon lo lasi Karnataka state along BJP arachari asong atum amang kahiman ponating pen chikokon pedatsi Congress asong atum haipon dalo lasi lapuson Karnataka state along Congress asong atum ke haipon dada puthagalam sitami Prime Minister Narendra Modi hin pen sitami thang ning oya be pin pen ami thang Twitter along Congress asong aphan kachuro ponalam the sitami chipaklang pon lasinon ke bang GR ni pen ke Karnataka state along ke Congress asong atum si chari chalam pon po News Text Report Karbi Anglong News